Ană plơi djuai pơdrơi asĕt ƀơi tring Ƀuôn Đôn, čar Dak Lak, mơ̆ng sui anai jĕ giăm kơnung djuai ană plơi ƀơi đơ̆t ia gơyut Kampuchia. Hlâo adih ană plơi juăt nao rai juă tơča, yua tui anŭn rơhiăt huĭ truh bưp tơnap. Wơ̆t hăng tui anŭn, hăng tơlơi gum djru mơ̆ng bộ đội biên phòng, hrơi blan rơgao, lu tha plơi, mơnuih ang kơtrưh jing lĕ, anih phŭn amăng pơkơjăp tơlơi hơgŭm gôp, kơdŏng pơgang tơlơi soh glaĭ kual anih pơguai lŏn ia. Điển hình là già làng Y Ka Buôn Giá ở buôn Trí A, xã Krông Na. Tơkeng rai hăng rŭ prong ƀơi kual pơguai lŏn ia, yua tui anŭn mơ̆ mơ̆ng sơđai, tha plơi Y Ka Buôn Giá, mŭt nao tăm wơi pơgang kual pơguai, hăng mŭt nao tăm bruă tơhan kual pơguai. Tha plơi Y Ka brơi thâo, ană plơi hơdip mơda pơwih ƀơi kual pơguai, leng kơ brơi thâo hluh đah rĭm kơ jơgăm lŏn, thâo kơjăp đah bruă gah amăng kual anih, yua tui anŭn lu tơlơi phing, tañ hmar thâo mơ̆ng kling tơhan pơsĕ pơkra. Plơi pla Krông Na jing jĕ giăm truh lŏn ia gơyut Kampuchia, 70 akŏ sang. Mă pơ anai, ană plơi lŏn ia gơyut ƀôdah ană plơi Việt Nam, amĭ ama pơ Kampuchia. Yua kơ tui anŭn, tơlơi wơi pơgang klă jĕ giăm dua bơnah, ƀing mơi aka bruă iâu pơtrut, brơi ană plơi hơgŭm gôp wơi pơgang kual pơguai lŏn ia. Quan hệ hai bên là tôi xác định là làm tốt là cái vận động bà con đoàn kết với nhau và bảo vệ là đường biên cột mốc. Hăng tha plơi Y Ka, wơi pơgang kual pơguai lŏn ia, jĕ giăm wơi pơgang plơi pla pô. Pô kiăng kơ hmâo tơlơi tŭ đaŏ bruă gah tui hơdră jơlan, hơdră kơđi phiăn mơ̆ng đảng kơnuk kơna, tha plơi lĕ pơgru nao hlâo, truh pơ rĭm kơ sang anŏ iâu pơtrut, kol kă mŭt nao tăm wơi pơgang kual pơguai lŏn ia, hăng tơlơi rơnuah tơpă, ang kơtrưh, mơ̆ng tha plơi Y Ka, hrơi jai pơđĭ glông hăng ba glaĭ tơlơi tŭ yua bruă čơrơp lăng jai prong. Hmâo rơma năm čô brơi tui hmâo tha plơi pơkŏ să lu kiăng kơ wơi pơgang kual pơguai, nao čuă lăng, gơ̆ng pơguai, biă ñu lĕ, kual pơguai lŏn ia, ta ƀu tui đuaĭ kơdŏp ƀôdah, mŭt nao gah rơkâo pơ plơi pơ Lào ƀôdah Kampuchia, hmâo lu kơ mơnuih juăt hăng mơnuih pơ anai săp mơ̆, mông anai ƀu tui bưp. Kual pơguai rơnang mơak hơ̆k mơak tač ƀar kual pơguai lĕ tơlơi hơ̆k mơak mơ̆ng ană plơi ƀơi tơm kơ plơi pla Tây Nguyên. Rơbeh 40 thŭn hăng tơlơi čơrơp lăng mơ̆ng tha plơi Y Ka, ƀuôn Trí A, hăng tơlơi jĕ giăm nanao đŏng kơjăp, tơlơi hơdip hrơi jai trơi pơđao. Ană plơi jĕ giăm plơi pla, ƀuh pơdah pran jua hơgŭm gôp, lŏm lui tơlơi juăt ƀu klă hiam, pơploh kiă pơjing, pơtlưn đĭ kiă pơdrŏng, amăng plơi pla, hăng gir kơtơ̆n wơi pơgang pơguai, hăng tơm kơ hơdră mơneč klă hiam sĭt nik. Tơdang cán bộ ling tơhan, gơ̆ng anih hrŏm hăng tha plơi, truh nao rĭm kơ sang anŏ, rĭm ƀôn lan, pioh pơtô pơblang brơi kơ ƀing ƀơi, hluh đah rĭm kơ tơlơi hơdip tơnap hiam hơbơi. Thâo hiam hơbơi, hmâo tơm kơ tơlơi ƀu tui kiăt đĭ, kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip, kiăng kơ ƀing ƀơi, hrŏm hăng tha plơi iâu pơtrut tui, hơtơm kơ hơdră huĭ kơ jăn hlim tui pô ană plơi, ngă brư̆ kơ iăr đĭ tơlơi hơdip. Hăng gơ̆ng git gai wơi lăng kual pơguai, rĭm kơ kơđông, lĕ hmâo tơlơi pơƀut tơtăm hăng tơlơi tơnăn gum djru brơi ană plơi. Hơtơm sang anŏ ană tơčô, ană bộ đội, jing lĕ thâo hluh, hơgĕ djơ̆ hơdră jơlan mơ̆ng đảng hăng kơnuk kơna. Tức là ủng hộ đường lối chủ trương của Đảng, pháp luật nhà nước. Mơta bruă kơnuă gah tar ană plơi, mŭt tơtăm wơi pơgang tơlơi rơnang mơak amăng kual anih phrâo. Hăng tơlơi tui pơplih ƀuh rơđah mơ̆ng ană plơi wơi pơgang kual pơguai lŏn ia. Amăng anŭn, hơdră mơneč pơtô pơblang, iâu pơtrut ană plơi, pơđĭ glông tơlơi thâo kơđiăng, gir kơtơ̆n mŭt tơtăm tơlơi gah soh glaĭ ƀơi kual pơguai, ƀuh pơdah kơdŏng pơgang đuaĭ pơkơ tơlơi ƀu djơ̆ hơdră, mŭt nao tăm bruă pơtơhan, wơi pơgang kual pơguai gah djơ̆. Ƀơi čar Đắk Nông, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ lĕ sang tră, sơđai anet hơtơm kơ kual pơguai, tŭ hmâo lăng sĭt nik ƀơi kual pơguai Việt Nam, Campuchia, thâo rơgao mông truh, mông hrăm kual pơguai. Anai lĕ gru truh, čeh pơjing mơ̆ng ling tơhan wơi pơgang čar Đắk Nông. Mông hrăm anai djơ̆ truh hmâo amăng sang tră đôč ôh hmâo tŭ hmâo tơlơi pơkŏ ƀơi gơ̆ng pơguai, nai pơtô jing lĕ ling tơhan kual pơguai. Hăng tơlơi pơtô sĭt nik, sơđai amuñ thâo hluh jơlan pơguai, gơ̆ng pơguai, hăng tơlơi pơjâo wơi pơgang kual pơguai. Adơi ƀuh mông hrăm klă pơmă, adơi tui thâo dơ̆ng, hăng tơlơi hơdip mơ̆ng ƀiă bộ đội ƀơi anai. Thâo hơjăn pơguai, kơplah lŏn ia ta, hăng lŏn ia Campuchia. Mŭk hrăm kual mơguai pơkŏ sa blan sa puăt kơ sơđai hrăm ră tiểu học truh trung học phổ thông. Yua tui anŭn, mơtai pơtă bruă hơdôm tơlơi pơtô mơ̆ng ling tơhan brơi ƀuh hăng hnư thun, hăng tui pô bĕ jua kiăng sĭt nik amăng tơlơi hơdip. Kơđông biên phòng Tuy Đức pơtô brơi ƀing adơi klă rơđah biă biă. Ƀing adơi klĕ klĕ thâo hluh rơđah hloh gah tơlơi bruă kiă mơ̆ng ƀôn sang hăng kual mơguai. Hrŏm anŭn pơtô ană plơi thâo hluh gah tơlơi bruă pơjâo mơ̆ng pô amăng kual mơguai hiam ƀơi. Biết được cái trách nhiệm, cái nghĩa vụ của công dân biên giới là như thế nào. Mơ̆ng thun 2018 truh ră anai, ling tơhan pui pơkiăng čar Đắk Nông hmâo rơbeh 50 mông hrăm kual 2200 sơđai hrăm ră. Hơdôm tơlơi pơtô anai djơ̆ kơnơ̆ng gum djru sơđai thâo tơluh kual ƀut lan hơdip tơlơi đôč ƀơ̆, tơ hmâo bĕ blơi pran jua khăp kiăng lŏn ia, ang kơtrưh djuai ania kơ ƀing adơi. Hơdôm tơlơi phing tơlơi thâo mơ̆ng hơdôm tal glông sĭt nik, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ pô jua mơ̆ng gơyut anet mơ̆ hmâo ƀuh sơđai hrăm ră dŏ pơtô truh pơ sang anŏ gơyut gơyâo, pơjing hmâo sa khul tơpul thâo hluh rơđah gah tơlơi rơngiao mơak mơ̆ng lŏn ia. Hrơi blan pơanăp ƀing pui ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ lĕ tring kual mơguai đôč mơ̆, kiăng kơ ia rơđĭ abih bang hơdôm kơ ƀâo rơgিu kơ tring, pioh kiăng hơdôm sang tră čơđai hrăm ră, rơgিu kơ kual mơguai, leng kơ thâo truh kơ črăn bruă anai. Mơ̆ng anŭn thâo kơjăp hơdră kơđi kual mơguai lŏn ia. Ană plơi hơdip ta ƀơi kual mơguai lŏn ia, dram gơnam tơnap tap, kơƀah dram jua kiăng kơ jĕ giăm tơlơi phing. Samơ̆ ană plơi ƀơi anai leng kơ hmâo mơneč gum djru trô lĕ ia rơđĭ dram gơnam sang anŏ, hơđong kơjăp tơlơi hơdip. Hrŏm anŭn pơđĭ glông tơlơi pơtưm bruă kiăng mơ̆ng ană plơi, amăng bruă wai pơkiăng kual mơguai lŏn ia. Amăng anŭn, lĕ truh kơ gru rup, sang anŏ đah kơmơi, ƀu soh klĕ kual mơguai lŏn ia. Ƀâo Ia Rơpê, tring Ia Sŭp, čar Đắk Lắk. Čơdơ̆ng mơ̆ng mŭt tơtăm gru rup, sang anŏ đah kơmơi ƀu kiăng soh klĕ kual mơguai lŏn ia, amai Hà Thị Ái, hmâo dơ̆ng lu kơ tơlơi mơak amăng tơlơi plih phrâo mơ̆ng tơlơi bruă rơbê rĭm čô mơnuih. Mơ̆ng hơdôm hơdră, hơdră kơđi phiăn mơ̆ng đảng kơnuk kơna hăng tơlơi wai pơkiăng chính quyền plơi pla tui hmâo amai Ái, tañ hmar truh pơthâo kơ rơkơi ană thâo rơđah. Kâo ăt juăt amăng tơlơi bruă mơ̆ng ƀơ̆ng huă sang anŏ ră rơbê hăng ană rơkơi. Hơbơi brơi nao, pơ hơbơi ƀu brơi nao. Arăng kŏm ƀu brơi hyu lua. Pô ƀuh mơnuih gah rơgao, mŭt lĕ pơthâo kơ ling tơhan kơ thôn. Mình mà thấy người lạ vào thì cũng phải báo cho các chú biên phòng hoặc là người ở gần để báo cho thôn. Tui tơlơi jao pơkă gru rup, sang anŏ đah kơmơi ƀu soh klĕ mơguai lŏn ia, rĭm hội viên tơdang mŭt tơtăm anih gru rup hăng kol kă, ƀu brơi pơrai glai, ƀu brơi blơi sĭ đah kơmơi sơđai anet, ƀu brơi ba sĭ hlô pơdơ̆ng kŏm. Rĭm kơ pơ̆t, anih gru rup pơblang brơi khul jơnum, rơwai pơčrông adoh suang, mơta bruă črơ blang jum phan, mŭt tơtăm pôtô klă rơđah, kiăng amai adơi rơwai pơčrông hơdră mơneč kơdơ̆ng pơgang. Ví dụ tình huống cụ thể để chị em liên hệ thực tế và trao đổi cách phòng chống tội phạm biên giới. Amăng kơnol 20 blan 10, ƀôdah kơnol 22 blan 12, ƀôdah kơnol 8 blan 3 jing lĕ đah kơmơi, juăt nao bưp rơwai pơčrông hăng tơm kơđông tơhan wai pơgang mơguai. Nao čuă dlăng gơ̆ng mơguai, kiăng kơ amai adơi ƀuh yum phan hăng pô, lĕ gơ̆ng mơguai, hơdip kiăng kơ wai pơgang lŏn ia. Và cảm thấy là bản thân mình phải là một cột mốc sống để bảo vệ cái đường biên. Truh ră anai, ƀâo Ia Rơpê kơ ia rơđĭ jing pă anih gru rup, sang anŏ đah kơmơi ƀu kiăng soh klĕ kual mơguai lŏn ia, hăng tơlơi mŭt nao tăm mơ̆ng 100 hội viên. Amai adơi ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ pơčuai ling tơhan hăng ană plơi, ling kual tơhan, mơ̆ tŭ tăm ling tơhan wai pơgang kiăng djơ̆ tơlơi bruă wai pơgang plơi pla, wai pơgang tơlơi rơngiao mơak lŏn ia, amăng tơlơi hmâo phrâo. Hơdôm pô mơnuih hlâo adih mơ̆ juăt soh klĕ jai pơkă kual mơguai jing lĕ, thâo rơgao gru rup anai, khul đah kơmơi pơtô pơblang kơ gơñu, hluh rơđah kiăng kơ gah djơ̆ klă, truh ră anai, ăt hmâo mơ̆n. Samơ̆ aset ngă soh klĕ, hơdră wai dlăng kual mơguai. Đấy, từ đó họ nhận biết và họ chấp hành tốt trong thời gian vừa qua. Cho đến hiện tại bây giờ cũng có nhưng mà ít xảy ra vi phạm quy chế biên giới. Bruă kơnuă ngă tar ană plơi, mŭt tơtăm wai pơgang mơguai lŏn ia, hăng tơlơi hmâo phrâo, tui hmâo ling tơhan wai pơgang mơguai lŏn ia jum phan, hăng lu mơneč ngă phrâo tŭ yua. Sáng tạo, hiệu quả. Ƀuh rơđah tơlơi bruă kiă, gum djru adơi nao sang tră, hăng ană adrung kơđông wai mơguai kiă đĭ ƀơi kual anăm Tây Nguyên, tŭ biă gum djru 350 čô sơđai, kôl kual anih mơguai lŏn ia hmâo tơlơi hơdip gleh tơnap. Hrŏm hăng anŭn, hăng gơ̆ng anih mơguai Tây Nguyên, leng kơ hmâo lu gru trup rơdang mơak lŏn čar, gum djru ană plơi kiă đĭ drơm gơnam lơr ƀơ̆n kŏn trin, hrup črăn bruă, nê ia jrao, grăt mơta, sang čơđai kual mơguai, brô pơčeh gum djru kual mơguai. Hăng tơlơi thâo bruă kiă, mơ̆ng bruă kiă, hăng pơđĭ glông tơlơi thâo, wai pơgang tơlơi pơđĭ glông. Anŭn lĕ, phŭn kơjăp pioh kiăng kling tơhan mơguai lŏn ia Tây Nguyên, ngă giŏng klă bruă pơjâo wai pơgang rơdang mơak kual mơguai lŏn ia. Hăng gir kơtơ̆n mơ̆ng kling tơhan wai pơgang hăng tŭm kơ gơ̆ng bruă jing lĕ hrơi blan pơanăp, amra pŏk hrah dơ̆ng bruă kiă lơr ƀơ̆n kŏn trin, hăng gum djru brơi gơ̆ng bruă, kiăng gum djru ană plơi pơtlaih trin. Giúp cho bà con ở khu biên giới thoát Pơtô pơblang lŏm pơtrŭt ană plơi pơkŏ kôl kă mŭt nao tăm kơdơ̆ng pơgang tơlơi sat lŏn čar, kơdơ̆ng pơgang ƀut tơbiă ƀu djơ̆ hơdră jing lĕ, hơdôm bruă kiă anai amra ƀuh pơdah klă anih pơtưm mơ̆ng ană plơi, amăng tơlơi djă pơr rơnang mơak pơ ƀôn lan kual mơguai. Vai trò của nhân dân trong cái tham gia giữ gìn an ninh trật tự ở địa phương cũng như là quản lý bảo vệ biên giới. Truh ră anai tŭm čar Tây Nguyên hmâo lĕ 500 khul tơpul, 12.000 sang anŏ hăng 20.000 čô bruih čih anăn mŭt nao tăm wai lăng jơlan mơguai, gơ̆ng mơguai rơnang mơak plơi pla. Hơdôm alŭ tŭ wai lăng pơtlep noh tram hơdôm kơđông kling tơhan wai lăng kual mơguai lŏn ia, kual anăm rơbeh 10.000 tal, hăng 57 tal čô bruih ƀut tăm. Ƀơi iâu anŭn, hơdôm tơlơi tŭ wai lăng ană plơi ăt djŏp hơdôm rơbâo tơlơi pơhing, gum pơčruh tơpul grup pơsir pơkra, 700 tơlơi soh glĕ, jao pơkă kual mơguai lŏn ia.